Patay man na akon kuan. Dali na lang. Ito ka, darling. Ako, kutsara ka, yun. Ta! Ano man kutsara ta? Didi, may usa. An video nakaharap na kan Jo. Kasi nawangi nimo. Busog na kami. Agoy, an kape. Pagdali na, Papa! Kuha daw. Mag-Milo ka muna. Kape di, kape kita. Di an kape. Oh, damo kan kape dinhi. Lusok lang niya. Ayaw na pagtimok. Ayaw na, waray kutsara. Kaya man, mapaso ka nga ni. Ay, daddy, gisingan ayaw ni pagtimo. Eh, okay ta pa didi. Kanin termos. Pwede na. Ang bilis mo naman pa. Sa bagay, dalawa na. Ako. Tawag ka, Papa. Papa! Dali na gad, Papa! Kadi ka na! Kananak. Katabang. Dagdagan mo. Kanadun. Ano na la ito, tabahin na la, tag-usa didi. It's 3-in-1 coffee with ginkgo biloba. Ginkgo biloba. Galing naman ni Mami. Yan yung kuha dito. Improvise siya, nag-improvise. Lunch na to. Kuan. Okay. Mahubi ito ipapapaglugsong na. Oh. Mas maupay pa ini, kay diri ka na, diri madali masara kon asa na ngadi, may ano man ngadi. Alam mo nga magpurot na di. Lugsong na ti Papa last time kay nakabati adto ni Yagak. Yagak han pag-ihaw hin manok. Ano ka? Mag-download ako tingog han dinosaur. Uy, ito, ihaw han dinosaur. Sige, download ka daw, ano yan? O, lagi, tingog itong dinosaur. Di ba, Tadi? Yung dati, ano, chicken kay dinosaur ito dati. Na-evolve na. Na-evolve na. Pero alam mo yung classmate mo na ganyan, di maniniwala eh. Pero pag mag-research sila, ano naman nila? Nagtinda an manok. An manok, udog nagtinda. Naghinangad na lugod an manok. Sige. Pwede ako kumaon hin manok? Oh, kaon ito manok. Di, panlabayan eh. Ikaw na mabubusog kasi kanyawyaw. Nga, sabay. Manigurong kaon, anak. Ako la ito mag-harvest. Na, mag-harvest. Ako mag-harvest ako. Ano? Hindi masirak. Kung masirak, maundang na ako pag-harvest. May hangin. Ang kulot. Tonight, may dala siya. Sipon ito, nak, sipon. Kailangan natin magpa-check up bukas. Hindi talaga kaya ng mga ano-ano lang, kailangan ng antibiotic. Pareho kasi tayo, no? Di pa, nak, no? Malalakas ang mga immune system. Nak, no? Kung may ako sakit, kay tanggal na dayon. Yeah, of course. Remind mo ako bukas, nak, magpa-check up kita. Kailangan na natin ng antibiotic. Akin to. Ako nag-una. Yan, bigyan mo naman. Kapatid mo, adi na ako. Adi na imo na. May ito pa man ata dito. Ang tama, ikaw naman ang nakaubos liwat. Diri. Ano ito? Ano? Damo nakaon mo dito ni teacher. Nga ako ito. Balat an akon ikukuha. Ha? Yung teacher, ano ba? Kway, kway li? Mamati na. Fatima? Mamati na. Ano pa sa ngalan, Fatima? Awa ka ba tintuhay? Baga nga ikon akon tingog. Sipon kasi yan. Gani. Wala nga ito. Pumaya ka kulot. Ano? Sipon. Oy, teka, kang kita bukog. Ano? Ito ba? Ito lang na ako doon sa kulot. Senior. Okay na yan, mama, tayo. Ang iba kasi nahihiya la ito high stage. May dara stage fright. Ikaw kay diri ka nahihiya. Hala, ah. Kala ko yung mineral ang ay, hugas. Pag waray taklob. Abo, ipisin na lang ito, ya. Paghinay. Nagkakita pa ikaw, mami. Ito. Ma'am, ho. May kanin, kumakain yung ano mo, dibdib. Kumakain ko dito, dalawa. Yari, kuha na dito. Huwag na mahiya, Bia. Mahiya ka pa. Kay da, papa, waray na papa. Ay, da, uy. Waray papa. Daw ang manok ni gipalit, mami. May da pa gani pa yung lunch. Noodles, may lunch. Pansit ka, Bia, ano nimo? Chicken or noodles niyan? Hindi kayo pinapagutuman namin kasi yun ang maranasan namin, pabulat-bulat la. Ikaw, dati. Sa litson. Araw-araw. Uy, adi na yung papa. Ay, kuya. I mean, okay, ini mga kasaro. Okay. Yan, dala ni Tito. Sindang? Kahoy ito, yung kahoy. Yan, eh, sindang. Dala. Pero, ang kaunod-unod di, okay na. Pansin ko. Yan na, magkaunod-unod na ito, Tito, ang duro kay may naman manok. Sige na. Ano ito? Talaga magtarita. Ano man yan? Ano man, mami? Bia. Prank ka kasi si Bia magsalita. Mahal ako kang daddy. Yeah, of course. Love you, nak. Love you. Okay, ano na siya, Tito? Na-timing ka. Nakalawa na ikaw. Ha? Na-timing ka. Na-timing ka. Oh, ma-timing talaga ito. Pero ito yung timing ni Tito. Opo. Nira ko. Adi, may luto pa. Adi, oh. Tay, Tito, mga dinalugo lang. Tito! Oh. Kaon lagi. Kaon ni Papa. Tawagan ka ni Papa. Kay makaon ito iya. Nagkape. Eh, okay na ito. Kay gamay la ni makaon. Oh, niya na lang. Niya na lang ko ni Tito makaon pag niya niya pagkahoy. Ikaw na lang, ikaw. Para ka ko na maunod-unuran. Kay timing ko.